Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнчи республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Маргарита Мельникова. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ӗҫ вӗсен пурнӑҫӗнчи тӗп тивӗҫ. Хими промышленноҫӗнче тӑрӑшакансен професси уявӗнче Вӑрнарти хутӑш препаратсен завочӗн ӗҫченӗсем пӗрлешӗвӗн 90 ҫулне паллӑ турӗҫ. Пӗр тумлам никотин вӗҫен кайӑка, икӗ тумлам йытта, ултӑ тумлам лашана вӗлерме пултарать. Чӗлӗм туртакан ҫын вара 25 ытла амакпа чирлеме пултарать. Ҫу уйӑхӗн 31-мӗшӗ пирус туртассипе кӗрешмелли кун. Чӑваш Енре хӑвӑрт утас енӗпе Раҫҫей чемпионачӗ тата первенстви иртрӗ. Спортсменсем 50 тата 20 ҫухрӑма парӑнтарчӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев паян республика ертӳлӗхӗн ларӑвӗнче инвестици проекчӗсемпе усӑ курмалли йӗрке улшӑнни, вӗсен калӑпӑшӗ пысӑкланни ҫинчен каларӗ. Ҫакна ҫирӗплетсе Раҫҫей Правительствин Пуҫлӑхӗ Михаил Мишустин хушу кӑларнӑ. Инвестици проекчӗсене пурнӑҫа кӗртессипе тата тухӑҫлӑрах ӗҫлеме тӗллев лартмалла, терӗ Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ. Укҫа-тенкӗпе ял хуҫалӑх, ҫурт-йӗр строительстви, туризм тытӑмӗсене аталантарма усӑ курма пулать. Ҫӗнӗ йышӑнупа килӗшӳллӗн общество транспортне аталантарма, аэропорт инфратытӑмне ҫӗнетме, электричество тата газ ҫӑмӑллӑхӗсемпе тивӗҫтерме май пур. Ҫав укҫапа промышленноҫ паркӗ, технопарк, экономика тӗлӗшӗнчен хӑвӑрт аталанакан уйрӑм территорисене инновациллӗ ӑслӑлӑхпа технологи центрӗсене вӑйлатма усӑ курма пулать. Ҫуллахи тапхӑр ҫывхарнӑ май шкул ачисен канӑвне кӑмӑллӑ та усӑллӑ йӗркелес ыйту ҫивӗч тӑрать. Ҫӗртме уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен республикӑра 15 лагерь ӗҫлеме пуҫлать. Унта кайма путевка туяннӑ ашшӗ-амӑшӗн укҫа-тенкӗн 50 процентне каялла тавӑрма май пур. Анчах ку хисеп 20 пин тенкӗрен ытлашши мар. Туристсен кэшбекӗ ҫӑмӑллӑхпа кӑҫал 14 пин путевка туянакан усӑ курма пултарать. Пӗтӗмӗшле кэшбекпа усӑ курса ашшӗ-амӑшӗ 55 миллион тенкӗ каялла илеет. Ҫӗртме уйӑхӗн 15-мӗшӗнчен патшалӑх ҫӑмӑллӑхӗсемпе тивӗҫтерекен центрсем укҫана каялла тавӑрма заявленисем йышӑнма пултараҫҫӗ. Республикӑри кану кампанийӗпе ҫыхӑннӑ ыйтусене Эткер центр хӗрӳ лини вӑхӑтӗнче хуравлама пулӑшать. Республикӑри ӗҫлевпе социаллӑ хӳтлӗх министрӗ Алена Елизарова Чӑваш Енре 7800 ытла ӗҫсӗре шута илнине пӗлтерчӗ. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа 15 пин ҫурӑ ҫын вӑй хума пуҫланӑ. Ҫав шутра 244 сусӑр. Пӗтӗмӗшле ӗҫсӗрлӗх кӑтартӑвӗ республикӑра 5,2%. Хӑйсене ҫӗнӗ профессире шыракансем, тӗрмерен тухнисем, ачапа декретра ларакансем валли ҫынсене ӗҫпе тивӗҫтерекен центрсем тӗрлӗ программӑсем хатӗрленӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарти химипе технологи колледжӗнчи, тӗслӗхрен, сварщиксене тата ытти ӗҫ профессисене алла илме пулӑшаҫҫӗ. Раҫҫей Президенчӗ ҫумӗнчи патшалӑх хуҫалӑхӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗнче хутпа патшалӑх саккасӗсемпе ӗҫлеме пултаракансене хатӗрлеҫҫӗ. Федерацин Атӑлҫи университечӗ те дистант мелӗпе ҫынсене кӑмӑла каякан пӗлӳ илме май туса парать. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев строительсене, ҫӗвӗҫсене тата ытти кирлӗ специалистсене производство предприятийӗсемпе тачӑ ҫыхӑнса хатӗрлеме хушрӗ. Вӗрентӳ министрӗ Алла Салаева Ҫӗмӗрле, Красноармейски районӗсенчи предприятисене ҫак специалистсем кирлине асӑнчӗ. Канашри нумай хваттерлӗ ҫуртра пушар тухнӑ хыҫҫӑн управляющи компанисем пурлӑхпа ҫыхӑннӑ ыйтусене ытларах тимлӗх уйӑрма хушнӑччӗ. Ятарлӑ комисси, оперативлӑ штаб пайташӗсем республикӑри 4000 ытла нумай хваттерлӗ ҫурта вырӑна тухса тӗрӗсленӗ. Интернет-провайдерсем ытларах чухне пралуксене арӑш-пирӗш ҫыхӑнтарса хӑвараҫҫӗ. Ҫавна пула вут тухас хӑрушлӑх пур. Ку ҫитменлӗхсене авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен ҫыхӑнушӑн яваплӑ провайдерсен татса памалла. Унсӑрӑн ҫурт-йӗр инспекцийӗ прокуратурӑна тавӑҫ хучӗсем ярса парать. Республика Пуҫлӑхӗ Цифра аталанӑвӗн министерствине, Строительство министерствине тата ҫурт-йӗр инспекцине пӗрешкел проект хатӗрлесе нумай хваттерлӗ ҫуртсенче пурӑнакансене хӑрушлӑхран сирмеллине аса илтерчӗ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Андрей Шоклев. Чӑваш Енре иккӗмӗш ҫул укҫа-тенкӗ ӑсталӑхне вӗрентекен центр ӗҫлет. Вӑл ҫынсене нухрат ыйтӑвӗпе паллаштарассипе тимлет. Ҫакӑн пирки Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев паян Раҫҫей Банкӗн ертӳҫин пӗрремӗш ҫумӗпе Сергей Швецовпа тӗл пулнӑ май каласа пачӗ. Тӗл пулура хӑна халӑха финанс пӗлӗвне вӗрентнине ырларӗ. Вӑл киберпӗлӳпе цифра пӗлӗвӗ ҫынна пур енчен те тишкерсе кирлӗ йышӑну тума май панине каларӗ. Паянах Сергей Швецов Патшалӑх Думин финанс пасарӗпе тимлекен комитетӑн ҫавра сӗтелне хутшӑнчӗ. Шупашкарти Андриян Николаев ячӗллӗ аэропорта ҫурла уйӑхӗнче юсама пуҫлӗҫ. Ӑна ҫӗнетмелли проекта патшалӑх экспертизи ырланӑ. Аэропорта юсамалли плана темиҫе ҫул каяллах хатӗрленӗ. Ҫӗр ыйтӑвӗсене тата ытти йывӑрлӑха пула ку ыйту ҫулсерен уҫӑмланайман. Халӗ проекта Олег Николаев хӑй тимлеме пуҫласан ӑна Раҫҫей шайӗнче йышӑннӑ, ӗҫсене пурнӑҫлама ирӗк панӑ. Хӑватлӑ техникӑпа ҫыхӑннӑ кӑткӑслӑха шута илмелле пулнӑ. Аэропорт ҫумӗнчи лаптӑк 5500 тӑваткал метр таран пысӑкланӗ. Тӗп ҫуртӑн иккӗмӗш хучӗ юлашки 10 ҫул ӗҫлемен. Халӗ ӑна та хута яма палӑртнӑ. Пӗрремӗш хутра пассажирсене вӗсен багажне тӗрӗслекен, йышӑнакан пункта аслӑлатӗҫ. Иккӗмӗш хутра вара апатлану вырӑнӗ, суту-илӳ объекчӗсем тата ытти те вырнаҫӗҫ. Ку ҫӗнӗ йышши вокзал пулать. Малашне авиарейссен шучӗ, географийӗ те ӳсет теҫҫӗ проекта хатӗрлекенсемпе ӑна пурнӑҫа кӗртекенсем. Пӗтӗм ӗҫе ҫулталӑк ҫурӑра туса пӗтермелле. Аэропорт ҫак тапхӑрта хӑйӗн ӗҫне пӗр кунта та чармӗ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Бахтияр Велиев. Ҫу уйӑхӗн юлашки вырсарникунӗнче хими промышленноҫӗнче ӗҫлекенсем хӑйсен професси уявне паллӑ турӗҫ. Чӑваш Республикинче хими продукцине кӑларакан предприятисем чылай. Вӗсенчен пӗри вӑл Вӑрнарти хутӑш препаратсен завочӗ. Завод ӗҫченӗсене саламлама Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев Вӑрнар поселокне ҫитрӗ. Предприятире 800 яхӑн ҫын ӗҫлет. Чылайӑшӗ ҫамрӑк чухне килет те кунтанах тивӗҫлӗ канӑва тухать. Николай Степанов предприятире 35 ҫул ӗҫлет. Ахаль юсавҫӑран пуҫласа цех ертӳҫине ҫитнӗ вӑл. Предприяти Вӑрнар поселокӗн аталанӑвне пысӑк тӳпе хывнипе савӑнать Николай Петрович. Ку парка хамӑр хуҫалӑх меслечӗпе тунӑ субботник вӑхӑтӗсенче ӗҫ вӑхӑтӗнче те килсе ӗҫленӗ. Ну, хамӑршӑн, хамӑр тӑрӑшнипе ҫакӑн пек парк пулчӗ. Кунта ӗнтӗ пӗве. Малтан юхӑнса кайнӑччӗ паллах. Паркра хӑтлӑх кӗртме предприяти 62 миллион тенкӗ тӑкакланӑ. Малалли тӗллевсем те анлӑ. Предприяти район центрӗнчи стадиона ҫӗнетме палӑртать. Районти тепӗр пысӑк предприяти вӑл Вӑрнар аш-какай комбиначӗ. Кунта кашни ҫулах ҫӗнӗ ӗне ферми е пӑру вити ҫӗклеҫҫӗ. Кӑҫал Малтикас Ялтӑра ялӗнче 440 ӗне тытмалли ферма хута янӑ. Кивӗ витесем сивӗтерех пулаҫ та ҫӗнех пысӑклатаҫҫӗ. Вес, мӗншӗн тесен вӗсем вольнӑрах ҫӳреҫҫӗ и ҫынсене ҫӑмӑллӑрах ӗҫлеме. Мӗншӗн тесен уже ытларах тракторсем ӗҫлеҫҫӗ. Шултра мӑйракаллӑ выльӑх хисепӗ хуҫалӑхра паян 4600 яхӑн. Вӗсенчен 1910 пуҫӗ сӑвӑнаканнисен шутӗнче. Иртнӗ тӑватӑ уйӑхра 4310 тонна сӗт туса илнӗ. Ку кӑтартупа предприяти республикӑра иккӗмӗш вырӑнта. Ҫитес ҫул тӗлне шултра мӑйракаллӑ выльӑх шутне кунта 5000 ҫитересшӗн. Вӑрнар районӗнче пысӑк предприятисем нумай. Ку ӗнтӗ аш-какай комбиначӗ те, Август предприятийӗ те тата ытти предприятисем те пур кунта лайӑх та питӗ лайӑх ӗҫлекенсем тата аталанса пыракансем. Ҫавӑнпа та пирӗн тӗп тӗллев, паллах, ҫакӑн пек пысӑк предприятисемпе хамӑр ӗҫе системӑллӑ йӗркелесе пыраҫҫӗ. Ҫак системӑллӑ мӗнле ӗнтӗ вӑл? Пысӑк предприятисемпе, вот тракторный завод, химпром, Август пек пысӑк предприятисемпе вӑл ӗнтӗ эпир пӗрлӗхле ҫирӗплетнӗ плансем. Эпир ӗнтӗ пӑхатпӑр ҫак пысӑк предприятисен инвестици планӗсене. Ҫав инвестици планӗсене тунӑ чухне пӑхатпӑр ӗнтӗ пирӗн тата мӗнле инфраструктурӑпа ытти енӗпе аталантарма пултаратпӑр эпир бюджет енчен хутшӑнса. Вӑтам предприятисене те патшалӑх пулӑшсах пырать. Сӑмахран, кластерсем йӗркелеҫҫӗ. Пӗчӗк предприятисене налук ҫӑмӑллӑхӗсем параҫҫӗ. Халӗ ятарлӑ цифра платформи йӗркелес ӗҫ пырать. Малашне вара онлайн мелӗпе те пулӑшу илме пулӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Татьяна Трофимова, Георгий Кривошеин. Пӗри пӗр еннелле, тепри тепӗр еннелле пӑхсан пурнӑҫ малалла каймасть. Пӗрле канашласа ӗҫлесен ҫеҫ ҫитӗнӳ тума, хуҫалӑха аталантарма пулать. Ҫакна пӗлсе тӑрӑшаҫҫӗ те Красноармейски районӗнчи Шӑнарпуҫӗнчи Игнатьевсем. Вӗсем 2015-мӗш ҫулта фермер хуҫалӑхӗ йӗркеленӗ. Шӑнарпуҫ ялӗнчи Валерий Игнатьев кашни куна ал-урапи тытнинчен пуҫлать. 80 ытла пуҫ мӑйракаллӑ шултра выльӑх вӑл апат парасса кӗтет. Салат пӑтти, силос, ҫӑнӑх, техӗмлӗ утӑ тата ытти те. Ӗне сӗчӗ чӗлхе вӗҫӗнче пулнине тӗпе хурса тулӑх апат кӑна пама тӑрӑшаҫҫӗ вӗсене. Ҫемье ӑшшине тытса тӑракан мӑшӑрӗн Иринӑн та пахчари ӗҫӗсене пурнӑҫланӑсӑр пуҫне вӑй хумалли пайтах. Куллен 40 ытла ӗне сумалла. Паллах, шкултан килсен аслӑ икӗ хӗрӗ амӑшне самай пулӑшать. Икӗ пӗчӗк ывӑлӗ садикре мар чухне ытларах ашшӗпе юнашар пулма тӑрӑшаҫҫӗ. 7-8 ҫул каялла Игнатьевсем фермер ӗҫне пуҫарасси пирки шухӑшламан та. Кил хуҫи Мускава шапаша ҫӳренӗ. Ҫемьерен уйрӑм, ялан ҫул ҫинче пулни вӗсене ялтах тӗпленсе ӗҫлеме хистенӗ. Пӗчӗккӗн 15 ҫулта пӗр ӗне илтӗмӗр ҫуркунне апрель уйӑхӗнче. Майра тепре илтӗмӗр, июньте тепре. Кӗркунне валли пирӗн 5 пуҫ майлӑ ҫитрӗ. Вот вӑл ҫулхине пӗчӗккӗн хамӑр ҫӗр лаптӑксем сахалтарахчӗ ӗнтӗ пирӗн. Вот 30 гектар малтан пулчӗ, кайран алла ҫитертӗмӗр ҫав ҫулхинех. Ҫавсене пӗчӗккӗн усӑ курса май оборота илсе пынӑ май мӗн турӑмӑр, ӗнисем те пурӑшкасам илтӗмӗр кӑштах. Вот ҫав ҫулхине вара пирӗн хӗлле эпир 15 пуҫпа кӗтӗмӗр. Паян хуҫалӑх вӑй илсе пырать. Пӗр ӗнерен ҫулталӑкне 7800 литр сӑваҫҫӗ. Усламҫӑсем вӗсенчен ик кунта пӗрре вӑтамран 2 тонна ытларах сӗт илсе каяҫҫӗ. Ҫулла та литрне 23 тенкӗпе сутма сивӗтмӗш туянни пулӑшать. Выльӑха хӗл каҫма 400-500 тонна утӑ хатӗрлеҫҫӗ. Нумай ҫул ӳсекен курӑк Игнатьевсен 50 ытла гектар ҫинче ҫитӗнет. 90 ытла гектар ҫинче ҫемье пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культура пухса илет. Халӗ тата 100 гектар тара илме хутсем хатӗрлеҫҫӗ. Ҫав шутра тахҫантанпах сухаламаннипе вӑрманланса кайнӑ ҫӗрсем те пур. Вӗсене кӑҫалах кӑкласа кӗрхисене акма палӑртаҫҫӗ Игнатьевсем. Мӗншӗн тесен хуҫалӑхра выльӑх шутне татах та пысӑклатасшӑн. Акӑ, 100 пуҫ тытмалӑх ҫӗнӗ вите тума пуҫланӑ. Нумай ӗҫе вӑхӑтлӑ та хӑвӑрт туса ӗлкӗрмелле. Ҫуллахи вӑхӑтра ӗнтӗ утӑ вӑхӑтӗнче икшер-виҫшер сахат ҫывӑрни те пулать, ҫураки вӑхӑтӗнче ҫавӑн пек тоже. Мӗнле калас, каҫпа пӗрер сахат пач ҫывӑрманни те пулать. Ну, фермер ӗҫӗ ҫӑмӑл мар, ӗҫлеппӗр, тӑрӑшатпӑр. Тепӗр ҫын чирлет укҫапа, вот, а эпир ӗҫпе чирлетпӗр. Хуҫалӑх техникӑпа пуянланать, ӑратлӑ выльӑхсемпе ӗҫлеҫҫӗ, элита вӑрлӑх акаҫҫӗ-лартаҫҫӗ. Ҫавӑнпах патшалӑхран субсиди илме пултараҫҫӗ. Ҫемьене малтанласа аталанса кайма вара пуҫламӑш фермер гранта илни пулӑшнӑ. 17-мӗш ҫулта 14-нччӗ пирӗн семейный, начинающий фермер программӑпа кӗрсе кайса грант илтӗмӗр. Ҫав грант укҫипе эпир ҫӗнӗ трактор 1025 илтӗмӗр, ҫӗнӗ пресс, Польшӑра кӑларнӑ пресс илтӗмӗр. Тата тепӗр 10 ӑратлӑ Янтиково тӑрӑхӗнчен илсе килтӗмӗр Голштин порода тынасам, чупнӑ тынасам. Вот вара ҫав ҫулхине пирӗн выльӑх тата хутшӑнчӗ. Игнатьевсем кӑҫал ҫемье фермерӗ программӑна та хутшӑнаҫҫӗ. Ҫак конкурса тӑратмалли бизнес-проекта хатӗрлеме Чӑваш Республикинчи Агроинноваци пӗрлешӳ ӗҫченӗсем пулӑшнӑ. Паянхи куна ҫемье фермисем валли, сельхозкооперативсем валли тата агропрогресс конкурса хутшӑнакансем валли конкурс вӗҫленчӗ. Халӗ ӗнтӗ эпир пуҫларӑмӑр бизнес-плансем тума агростартап проект валли. Ҫемье фермисем валли эпир 16 проект хатӗрлерӗмӗр. Ҫывӑх вӑхӑтра вӗсен конкурс иртет, кам грант илесси паллӑ пулать вара. Агростартап гранта илес текен пӗчӗк хуҫалӑхсемпе фермерсен проектсене ҫӗртме уйӑхӗн 23-мӗшӗччен республикӑри ял хуҫалӑх министерствине ҫитермелле. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Игорь Зверев. Ҫу уйӑхӗн 24-30-мӗшӗсенче иртнӗ Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей партин малтанхи суйлавӗ вӗҫленчӗ. Парти пайташӗсем пӗрремӗш пӗтӗмлетӳсем тӑваҫҫӗ. Кӑҫалхи авӑн уйӑхӗн 19-мӗшӗнче Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашне тата Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Думине депутатсем суйламалла. Тӗп сасӑлав кунӗччен Пӗрлехи Раҫҫей хӑйсен йышӗнче малтанхи сасӑлав ирттерекен пӗртен-пӗр парти пулчӗ. Чӑваш Енрен 220 кандидат хутшӑнчӗ унта. Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Думинчи парти списокӗнчи вырӑнсене 31 кандидат йышӑнасшӑн пулсан, Патшалӑх Думинчи пӗр мандатлӑ округри кандидатсем Шупашкар округӗнчен 19, Канашран 17. Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашне суйланма пирвайхи сасӑлава 153 кандидат регистрациленнӗ. Патшалӑх Канашӗн суйлавӗнче 22 округ, кашнинче вӑтамран 7 кандидат. Вӗсем тӗрлӗ сферӑра тӑрӑшаҫҫӗ. Вӗренӳпе медицина учрежденийӗсенче, промышленноҫ предприятийӗсенче усламҫӑсем, общество хастарӗсем тата ыттисем те пур кунта. Вӗсен шутӗнче ҫамрӑксем те сахал мар. Пирвайхи сасӑлав тӗрӗслев кӑна мар, яваплӑх та пулнине кашниех ӑнланать. Пӗрлӗхлӗ парти председателӗ Дмитрий Медведев сасӑлавӑн пӗрремӗш кунхинех сайта ҫӗмӗрсе кӗрес текенсем чылайӑн пулнине, анчах та хӑрушсӑрлӑха пысӑк тимлӗх уйӑрнӑран хакерсен сасӑлава чӑрмантарма май килменнине палӑртрӗ. Малтанхи сасӑлав вӑхӑтӗнче суйлавҫӑсем кандидатсемпе, вӗсен программисемпе паллашма пултарассине палӑртрӗ. Пирӗн республикӑра пурӑнакансем пирвайхи сасӑлава чи хастар хутшӑнакан регионсем йышне лекнӗ. Чӑваш Енри кашни пиллӗкмӗш ҫын хӑй шухӑшне пӗлтернӗ. Ҫӗршывӗпе вара пурӗ 11 миллион ҫын ку е вӑл кандидатшӑн хӑй сассине пама кӑмӑл тунӑ. Ҫу уйӑхӗн 24-мӗшӗнчен пуҫласа 30-мӗшӗччен тӗп суйлав умӗн ҫак сасӑлав иртрӗ. Ҫак сасӑлавра эпир малтан шутланӑччӗ 90 пин яхӑн ҫын сасӑлать тесе. Кайран 3 кун хушшинчех 90 пин ҫын ытла сасӑларӗ, пурӗ 180 пин ытла ҫын сасӑланӑ. Ку сасӑлава пурте хутшӑнма пултарнӑ малтанах. Эп те ӗнтӗ пӗрремӗш кайса панӑччӗ хамӑн кандидатурӑна ҫак сасӑлава хутшӑнма. Пирвайхи сасӑлав кӑҫал ытти ҫултисенчен чылай уйрӑлса тӑчӗ. Вӑл уҫӑ та пурте ӑнланмалла майпа иртнӗрен унта пур Раҫҫей гражданинӗ те парти пайташӗ е ҫук хутшӑнма пултарчӗ. Унсӑр пуҫне кашни суйлавҫах малтанхи сасӑлав хыҫҫӑн хӑй бюллетеньне тӗрӗслеме пултарӗ. Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей вӑл халӑх партийӗ, ҫавӑнпа та халӑх ырланӑ кандидатсем ҫеҫ тӗп суйлава хутшӑнма пултарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Шоклев. Тӑван чӗлхепе культурӑна сыхласа хӑварса ӑна малалла аталантарас ыйтӑва регион ертӳлӗхӗ Раҫҫей Патшалӑх Думин наци комитечӗн ертӳҫипе Валерий Газаевпа сӳтсе яврӗҫ. Тӗлпулӑва Чӑваш наци конгресӗн пайташӗсемпе пӗрле ирттерчӗҫ. Чӑваш чӗлхипе культурине аталантарас тӗлӗшпе паянхи кун республикӑра чылай ӗҫ тӑваҫҫӗ. Кун пирки тӗлпулура тӗплӗнрех Чӑваш наци конгресӗн хастарӗсемпе министерство тытӑмӗнче тӑрӑшакансем каласа кӑтартрӗҫ. Вӗрентӳ пособийӗсем хатӗрлени, чӑвашла уявсем ирттерни, чӑваш тӗррин кунне пуҫарни тата ытти нумай пархатарлӑ ӗҫсем. Ҫакӑ йӑлтах тӑван чӗлхепе культура малашлӑхне ҫул уҫма пулӑшать те. Ачасене валли тӗрлӗ енлӗ вӗренмелли ҫӗнӗ методикӑсемпе тата ҫӗнӗ тӗрлӗ енлӗ майсем парса пыратпӑр. Ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ кӗнекесем кӑларатпӑр. Ҫавӑнпа та ҫак ӗҫе туса пынӑ май, паллах, эпир татах та татах та аяккарах пӑхма пултаратпӑр. Ҫакна пӑхнӑ хыҫҫӑн ачасенчен, вӗсен ашшӗ-амӑшӗнчен тата мӗн кирлине ыйтса, тӗпчесе эпир, паллах, вӗсене тата меллӗрех майсем туса пама пултарӑпӑр. Раҫҫей Патшалӑх Думин наци комитечӗн ертӳҫи Валерий Газаев пирӗн регионта наци политикине тивӗҫлӗ шайра тытса пынине каларӗ. Ҫитес вӑхӑтра Патшалӑх Думи халӑхсен чӗлхисем ҫинчен калакан саккуна улшӑнусем кӗртесси ҫинчен те пӗлтерчӗ вӑл. Документӑн тӗп тӗллевӗ – халӑхсен чӗлхисене упрама тата аталантарма хушма майсем туса парасси. Ҫак ыйту, паллах, чӑваш чӗлхишӗн те ҫивӗч, терӗ Валерий Георгиевич. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Наталья Мальчикова, Андрей Шоклев. Ҫу уйӑхӗн 31-мӗшӗ пирус туртассипе кӗрешмелли кун. Ӑна Пӗтӗм тӗнчери сывлӑх сыхлавӗн организацийӗ сӗннипе 1987-мӗш ҫултанпа паллӑ тӑваҫҫӗ. Пирӗн республикӑра та тӗрлӗ пуҫарусем йӗркеленӗ. Тухтӑрсем табак туртакансен сывлав органӗсен ӗҫне, юн пусӑмне тӗрӗслеҫҫӗ. Волонтерсем ыйтӑм ирттереҫҫӗ, буклетсем валеҫеҫҫӗ, конкурссем йӗркелеҫҫӗ. Специалистсем палӑртнӑ тӑрӑх, чӗлӗм туртакан ҫын 25 ытла амакпа чирлеме пултарать. Кунта миокард инфаркчӗ, инсульт, усал шыҫӑ, сывлав органӗсен, урари юн тымарӗсен чирӗ тата ытти те кӗрет. Халӑх вилнин 75 проценчӗ ҫак сӑлтавпа ҫыхӑннӑ. Сӑмах май, электрон сигаретпа кальян сиенӗ те асӑннӑ ушкӑна кӗрет. Пӗтӗм тӗнчери пирус туртма пӑрахмалли кун пирӗн хулара темиҫе площадка ӗҫлет. Ҫак акцисене эпир халӑха туртма пӑрахма, хавхалантарма хатӗрлесе ирттеретпӗр. Ҫак акцисемпеле эпир кӑтартасшӑн пирус туртнин сиенне. Мӗншӗн тесессӗн паянхи кун пирус туртакансем тӗрлӗ ултавлӑ мелсем хӑйсен продукцине сутма хатӗрлесе шухӑшласа кӑлараҫҫӗ. Ку эпир сӑнатпӑр ӗнтӗ, хула урамӗсенче халь сигарет тӗтӗмӗ мӑкӑрлантарса мар, тата урӑхла электронлӑ сигаретсем туртса ӗмсе утаҫҫӗ ҫамрӑксем. Пӗр тумлам никотин вӗҫен кайӑка, икӗ тумлам йытта, ултӑ тумлам лашана вӗлерме пултарать. Ыйтӑма хутшӑннисен пысӑк пайӗ пирус сиенне ӑнланнине пӗлтерчӗҫ. Ҫапах та ҫак киревсӗр йӑла пирки аса илтерни никамшӑн та ытлашши пулмарӗ. Ман одногруппниксем хушшинче те пирус туртакансем сахал мар. Эп ҫак акцире вӗсене пирус туртма пӑрахма хистетӗп. Унӑн япӑх енӗсем пирки каласа паратӑп. Мӗншӗн ку проблема питӗ анлӑ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Наталья Мальчикова, Георгий Кривошеин. Ҫуллахи наука шкулӗ ҫак ятпа Чӑваш Енре иккӗмӗш хут ҫамрӑк ӑсчахсемпе студентсен халӑхсен шайӗнчи проекчӗ иртрӗ. Ҫу уйӑхӗн 26-мӗшӗнчен пуҫласа 30-мӗшӗччен Иван Яковлевич Яковлев ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх педагогика университечӗн Мечта санаторипе профилактика базинче пилӗк регионти ҫамрӑксем пуҫтарӑнчӗҫ. Чӑваш Ен, Чулхула, Чӗмпӗр, Мордва, Кӑркӑсстан тӑрӑхӗнчи студентсемпе ӑсчахсем пурӗ 7 вӗрентӳ учрежденинчен 40-е яхӑн ҫын ҫуллахи наука шкулне хутшӑнма кӑмӑл турӗ кӑҫал. 5 кун вӗсем наука проекчӗсене хатӗрлесе хӳтӗлерӗҫ. Тӗп тӗллевӗ ҫамрӑксене пӗрле пуҫтарса кӑсӑклантаракан ыйтусем ҫине хуравласа малалла аталанмалли майсем тупасси. Ҫав шутрах ӗнтӗ паянхи ҫамрӑксем, студентсем, аспирантсем хӑйсен тӗпчев ӗҫӗсене тунӑ майӑн пӗр-пӗринпе хутшӑнса малашлӑхне тупасси ҫак шкулта паллах палӑртма май парать. Мана мӗн савӑнтарать? Ҫамрӑксен йышӗ ӳссе пырать. Килекен, ытти ҫӗршывсенчен килекен студентсем, аспирантсем, ученӑйсем йышӗ хутшӑнса пычӗ. Студентсен пуҫарӑвӗсене пурнӑҫа кӗртме ҫулсеренех Иван Яковлевич Яковлев ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх педагогика университечӗ грантсем парса пулӑшать. Ҫуллахи наука шкулӗ те кунтах кӗрет. Ир пуҫласа каҫченех иртекен лекцисемпе тренингсем, ӑсталӑх класӗсемпе вӑйӑсем. Тунсӑхласа ларма никамӑн та вӑхӑт пулмарӗ кунта. Паянхи ҫак вӑйлӑ мероприятинче эпир, студентсем, хутшӑнма питӗ хавас. Кунта пухӑннӑ нумай хуласенчен студенчӗсем пур Кыргызстантан, пур Ульяновскран, Нижний Новгородран тата Приволжский федеральный округ студенчӗсем. Аспирантсем, хӑй студенчӗсем, преподавательсем, молодой ученӑйсем те кунта пур. Вот паян эпир кунта туй йывӑҫӗсене лартнӑ. Ҫавра сӗтел вӑхӑтӗнче чылай кӑткӑс ыйтӑва сӳтсе явма май килчӗ. Кӑркӑсстанран килсе ҫитнӗ Рахима Абдырасуловӑна ӑста вӗрентекенсем ҫитменни пӑшӑрхантарать. Ҫамрӑксем паян шкулсене каясшӑн мар тет. Раҫҫейре те ку ыйту ҫивӗч. Ҫакнашкал ӗҫлӗ форумсенче вара ӑна сӳтсе явма, тупсӑмне пӗрле шырама пулать. Чӑваш Ен пики Мария Мешкова пӗчӗкренех вӗрентекен пулма ӗмӗтленнӗ. Паян вӑл университетра ҫамрӑксене ӑс парать. Хӑй ӗҫӗнче яланах ҫӗнӗлӗхсем усӑ курма тӑрӑшать. Эпӗ питӗ нумай хатӗрлентӗм, нумай информаци вуларӑм, урока питӗ интереслӗ тӑвас килчӗ. Студентсене ҫак урок интереслӗ пултӑр тесе интернет технологисене те усӑ курма тӑрӑшрӑм. Пӗтӗм урокӗ акӑлчанла иртрӗ, студентсемпе акӑлчанла кӑна калаҫрӑмӑр. Жюрисем те ыйтусем акӑлчанла ыйтма тӑрӑшрӗҫ. Урок вӑхӑтӗнче интернет-технологи опрос майне ирттертӗмӗр. Тӑрӑшни усӑсӑр пулман. Уҫӑ лекци ятпа иртекен республика шайӗнчи фестивальте Мария Мешкова проекчӗ иккӗмӗш вырӑн йышӑннӑ. Ҫуллахи наука шкулне хутшӑнакансем 5 кун пӗр сисӗнмесӗр иртнине палӑртрӗҫ. Пӗр шухӑшлӑ пулса ҫитес ҫул та ҫак шкула хутшӑнма кӑмӑл пуррине пӗлтерчӗҫ. Кану кунӗсенче Шупашкарта хӑвӑрт утас енӗпе Раҫҫей чемпионачӗпе первенстви иртрӗ. Унта 12 регионтан 170 ытла спортсмен тупӑшрӗ. Хӑвӑрт утакансем 20 тата 50 ҫухрӑм дистанцие парӑнтарчӗҫ. Спорт уявӗ шӑматкун 8 сехетрех пуҫланчӗ. Кӑҫал ӑна Атӑлӑн Мускав ҫыранӗнче ирттерчӗҫ. Ҫавӑнпа та куракансем ытти чухнехинчен те йышлӑн пуҫтарӑнчӗҫ кунта. Ытларах эпир залив хӗрринче ирттернӗччӗ. Унта халӗ реконструкци пынӑ май эпир кунта куҫрӑмӑр ӗнтӗ. Нумай регионтан килнӗ ытларах тренерсене, представительсене, спортсменсене ку вырӑн питӗ килӗшрӗ. Икӗ кун хушшинче хӗрарӑмсемпе арҫынсем хушшинче 20 километр, 50 километрта медальсем тата чи вӑйлисене палӑртаҫҫӗ. Малтанах старта 50 ҫухрӑма парӑнтаракансем тухрӗҫ. Тупӑшу ҫирӗп пулчӗ. Вӑрӑм дистанци те, шӑрӑх ҫанталӑк та чӑрмав кӳмерӗ спортсменсене. Чи вӑйлисем Мордва Республикин тата Кемӗр облаҫӗн хастарӗсем Сергей Раковпа Маргарита Никифорова пулчӗҫ. Ҫакӑн пек пысӑк шайра, Россия пысӑк шайӗнче ӑмӑрту пирӗн Шупашкарта ирттерни питӗ пире савӑнтарать. Пирӗн хамӑрӑн спортсменсем те пире пан савӑнтарасса шанатпӑр. Пирӗн тунӑ ҫитӗнӳсем алла тӑсасса шанатпӑр. Ӑмӑртура Чӑваш Ен чысне хӳтӗлекен спортсменсем те ӑнӑҫлӑ тупӑшрӗҫ. Хӗрарӑмсенчен 20 ҫухрӑма парӑнтарса Марина Новикова пӑхӑр медаль ҫӗнсе илчӗ. Кирилл Фролов вара 50 ҫухрӑм хӑвӑрт утса 4-мӗш вырӑна тухрӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Екатерина Шверова, Игорь Зверев. Сывӑ пурнӑҫ йӗркине пӑхӑнма, спортпа туслашма республикӑра майсем ҫителӗклӗ. Юлашки ҫулсенче спорт тытӑмне аталантарас, спорт объекчӗсене ҫӗнетес тӗллевпе те республикӑра чылай ӗҫ пурнӑҫланать. Ҫак кунсенче Шупашкар хулинче юсав ӗҫӗсем хыҫҫӑн Олимп стадион уҫӑлчӗ. Атӑл стадион вара ҫывӑх вӑхӑтра ҫӗнелсе сывлӑха ҫирӗплетмелли хушма лапам пулса тӑрӗ. Атӑл стадиона юсаса ҫӗнетмелли проектпа килӗшӳллӗн физкультурӑпа сывлӑха ҫирӗплетмелли виҫӗ хутлӑ комплекс тума палӑртнӑ. Кунтах тренажер залӗ, йывӑр атлетикӑпа кӗрешӳ пӳлӗмӗсем, икӗ спортзал, бассейн тата футбол уйӗ пулӗ. Ҫӗнӗ стадион ҫӗклени ачасен сывлӑхне ҫирӗплетме, спортпа туслашма хушма майсем туса парӗ, палӑртрӗ Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев. Раҫҫей Федерацийӗн Федераци Пухӑвӗн Патшалӑх Думин национальноҫсен ӗҫӗсен комитечӗн ертӳҫи Валерий Газаев Атӑл стадиона юсаса ҫӗнетни регионта ҫӗнӗ спорт ҫӑлтӑрӗсене, пулас чемпионсене ҫитӗнтерме май панине палӑртрӗ. Юсаса ҫӗнелнӗ стадиона та ҫитсе курчӗҫ аякри хӑнасем. Олимп стадионри футбол уйне Спорт – пурнӑҫ йӗрки наци проекчӗ пулӑшнипе юсанӑ. Уҫӑ сывлӑшпа спортпа туслашма, сывлӑха ҫирӗплетме кунта халӗ майсем ҫителӗклӗ. Мечӗк тапма сарлака уй, куракансем валли хӑтлӑ та меллӗ саксем, хыпар пӗлтерекен табло. Кунта халӗ меллӗ те хӑтлӑ. Пурнӑҫланӑ ӗҫсене хӑнасем пысӑк хак пачӗҫ. Ку пирӗн кӑларӑмра юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлар.